Sele umprofethi akemsike. Hallelujah. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Bengisathi sikhusele kumprofethi akemsike. Sivusele umndeni wakwaVilakati. Hallelujah. Amen. Sele bobabe, sele bomake. Bantu labasha. Hallelujah. Sivusele the praise team. Hallelujah. Amen. Sibantwana kamnandzi kanje. Amen. Hallelujah. Sibonge bazalwane ngiyaqala ke amalanga emphilise sikhonta lana. Hallelujah. Impela kuhle kakhulu bazalwane siyabonga. Amen. Hallelujah. Umuntu uphephetha umoya. Hallelujah. Noma ngabe make up ile nje. Bengeke isibonakala. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane kuhle. Siyajabula. Amen. Amen. Ungasuki kwasale igcobo lolwalakhaya. Amen. Hallelujah. Amen. Ungasuki. Hallelujah. Sizobaleka kuwe. Ulithemba lendalo yonke. Ngizobalekela, ngizobalekela Ulithemba Jesu lendalo yonke. Siyabonga bazalwane. Amen. Bengafuna ukuthi sigijime bazalwane manje. Sithi sizobaleka Sizobalekela kuwe Jesu. Sizobalekela kuwe Baba. Sibalekela kuwe Jesu. Ah, wena umphethe wethu ukuphephela. Jesu. Sizobalekela Siyabonga bazalwane. IBhayibheli liveta ukuthi nganye ilanga Petro wabona Jesu ahamba etuka emanti. Naye wakufisa wakhawukela ukuthi nangu wenkosi ngibide nami ngitawuhamba natuka lamanti. Hallelujah. Amen. Asahamba etuka emanti sambidile Jesu kuthiwa wabe sewufikelwa ngungabada. Beka sengahambi kakhulu. Hallelujah. Amen. Bekudinyathelo nje letingaba sihlanu amabanga langaba sihlanu. Kunjalo. Bathina kafikela ngabada emanti asho kumgwini. Yes. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Abanye babhale bayaveta ukuthi bekusikhathini lesendlule bekwekwenteke umkhumbini awunenkinga sobakhafile bajikile emanini bajikela le intsaba ukuthi. Uyibambe utawukhona kubuya emgunjini. Haleluya. Hallelujah. So Petro nakwenteka ke sekasika. Haleluya. Amen. Bekasedutane kakhulu nalomkhumbi. Bekuthi bebangamjikela ithaba Nkosi yami. abuye ekhathi emkhunjini. Yebo. Haleluya. Hallelujah. Ngokuthi lokuke kwenteka phambilini bakhona ukuthi bamsele, ngokuthi bamjikele ithaba bakhona ukubuyela ekhathi emkhunjini nabasadwele. Haleluya. Amen. But ngaloko ukuthi lana ubitwe uJesu kwekuthi kodwa la ke. Haleluya. Amen. Esikhundleni sokuthi acele ukuthi bamjikele ithaba, ukuthi fanele abuyele emkhunjini ngoba bekasesedudane, Nkosi yami. wakhetha ukuthi angiqhubeke ngiye kulona, ngibalekele kulona lokubitile. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Wakhetha ukuthi angibuyele kulona lokubitile. Yebo, kuthintana emkhunjini, but ngaloko ukuthi sengiphumile lamantini, bangangijikela lethaba, but noma ngithintane kangakanani ngibe ngingafiki emkhunjini. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Angibalekele kunakuya lokubitile. Haleluya. Hallelujah. Ukhona losibetile, bazalwane. Timo noma tingashaya kanganani, muye kulofanele ubalekele kuye kulona lokubitile. Haleluya. Hallelujah. Noma somshaya umfana, uya-understand ukuthi ngeke aze akubulale ngumake. Aqhubeke abalekele kuwe ngokuthi uyakwethemba ukuthi ungumama. Haleluya. Futhi wayekela kubathemba laba bekahamba nabo ngokuthi bangamjikela ithambo bamsenzise, but wangathi wabathemba. Nkosi yami. Wathi angibalekele mina lokubitile noma sengikwila, but akhashane Jesu angibita asekhashane, but ngingafika kuqala kuye kunalomkhunjini. Haleluya. Ngokuthi sibitwe nguye. Haleluya. Le nkinga udibana nayo uthatha ubitwe nguJesu. Haleluya. Hallelujah. Le nkinga lodibana nayo ubitwe. Haleluya. Singumathi lokho lokubitile kokuthi ngubani, kodwa lokubitile kuyena tafsiri. Haleluya. Hallelujah. So Petro uyakhetha ukuthi angeke ngibuyele emkhunjini angikabethwa ngini. Yebo, abathudana, but angithemba ukuthi intsambo yabo ingamthatha ifake ekhathi emkhunjini, but ngithemba la yalokubitile noma sengikwila ndawubalekela kuye. Haleluya. Amen. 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 Munye bazalwane Christ, sibalekele kuye, uJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Sanibonani, bazalwane. Amen. Amen. Siyabonga, bazalwane. Muhle Jesu nalamuhla. Haleluya. Bonga nami lathuba ngithi nje ngidawukhona, bazalwane. Haleluya. Sitile nje ukuthi sidawukhona sinemlami awumanje umake emsebenzini. Yebo. Nkosi yami. Mfundisi, awungeke. Haleluya. Siyabonga uthola nalithuba. Funa sikhulume nje kwesihloko nje namhla esithi "The Power of Faith". Haleluya. Amen. Thi ngiyafika ngikhanda sekukhulunywa ngayo le ndzaba ukuthi awu, haleluya, sengilobe sengikhuluma ngalo ngoba nakufaka ukuthi sayithinta sangena emathunjini ayo. Nkosi yami. Nami ngifuna ukukhuluma ngayo. Haleluya. Ebungidlalela mnanzi mani lapho. Haleluya. Sithanda manje sithanda sakho lesidlalako. Haleluya. So ke maybe singashumayela kanye kanye. Haleluya. Amen. Linamandla izwi lakhe ona Sibabala. Nkosi Mnyama. Singabonga Nkosi. Wenkosi itolo wena mdlalo uNkulunkulu ikholo yonke imhlaba uyeluse ngezwi lakho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhla uNkulunkulu. Siyathandaza Nkosi ekuhambeni kwethu konke singakulibali. Singakuyekeli wena njengaNkulunkulu. Kuko konke Nkosi lesinako kude lesingakukhona sithi kwetiphepha. Konke Nkosi ngenxa yomsa wakho. Lo ngakithi Nkosi omkhulu nalosemkhulu. Siyathandaza Nkosi nanamuhla. Agcame wena njengaNkulunkulu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kude Nkosi lesingabalekela khona. Sithi Nkosi noma usezulwini uyabuka emhlabeni. Siyabonga Nkosi ukuthi namhla solo ubuke njalo emhlabeni. Nalokuthelelekile Nkosi ukuthithithela wena. Wena idlalele amakhosi. Bekayinkosi yomuntu ukuthi ungamlandzela, ukuthi ungamthanda. Babe wethu longcwele. Siyathandaza Nkosi Jesu. uNkulunkulu wethu amandla. Usiholele ethembeni lekunqoba imihla namalanga. Egameni likaJesu Kristu. Thatha ludumo Nkosi. Amncede nalokuncane Nkosi kithi lonke Nkosi udumo olufanele wena. NjengaNkulunkulu. Bless your name, King of glory. You are worthy of all praises and honor. Baba wethu ongcwele. Manje naphakathi. Amen. Siyabonga bazalwane. Jabuliswa abantu benjalo edlalako. Gcina ngingakashumayeli. Oh Jesu. Hayi noma ibamba lapho mnethu. Sitawuqhubeka. Ngiyangichazela uzayikhala kanjalo. Hallelujah. Amen. Wena lokhonta kwethu kube lula. Amen. Amen. Ama-Easter sizabe sikhulumele isihloko lesithi the resurrection power of Jesus Christ. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesihloko lesithi the power of faith. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Mina ngijabula nami ukubona bazalwane egameni lenkosi. Kuthi ningasuki ngegqoko. Hallelujah. Isatakumangalisa nathi sengikakumangalisa. Hallelujah. Kunobufakazi benginabo nanawo nje Hey. individual. Hallelujah. Amen. Nje kube mningi lenginabo nje sengumndeni wabashona. Hallelujah. Thina ngithi into vele ngena kuphila emhlabeni. Hallelujah. Egameni lenkosi. Lokuyaye kube didunanga lapha nalapha. But lokungangishintshi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu. Hey. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu. Amen. Amen. Kwakho nje ukukholwa umethemba. Hallelujah. Ukukholwa umethemba. Sibonge nangalesibili bazalwane. Inkosi beyehlile. Yehle ngamandla. Hallelujah. So ungathi ke wena usuka ubheka phi lo mnandi indaba esokuthola. Hey. Hallelujah. Lokhu lesikuthola la nathi. Egameni lenkosi. So nganye ilanga sithi savulele mkami basishayela bathi inkomo yakho ishaywe ebutuku ngiyamangaza. Anami ukukholwa. Hallelujah. Ngoba ngikhathi ukuthi itawutala nje kulamalanga. Oh. Hey. Hallelujah. So dinento letiya nje tikudisturb wena usaphila uhambe emhlabeni hallelujah. But lokho akukushintsha ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa utakunika lokunye wena kongaluza lokhu lokuncane ukhale but uNkulunkulu kuseta lokunengi latakunika kona. Hallelujah. So bazalwane siyabonga. Ngihamba nomndeni wakaGamedze namuhla. Hallelujah. Se ngajitholela nje sisi wami. Abese kuba sisi wami baba. Hallelujah. So uNkulunkulu uyatenda tintfo takhe. Waba ngisisi kwenza ngisho labalikhaya. Hallelujah. So ke hamba nabo namuhla bazalwane batile kubona la sikhonta khona. Singatitfolela makwami kukhona makwami. Haleluya. Odzadzewethu lababili bakaGametsa. Haleluya. Basale baba part of us. So ke umndeni wami sewukhulile. Makwami washona but senginaye nomnye mama. Haleluya. So siyabonga bazalwane ukuthi bakhona namhla phakathi kwethu. Utawukhona kanye nathi. Haleluya. So kusekhaya ke lapho kontimanzi. Haleluya. Uyaphileka. Haleluya. Uma ungekho kuwena sokutawukhohlwa ubathuma ukuthi athi uthembele. Bangasasuki lapha asale lidokolo. Haleluya. Egameni lenkosi. Kusuka lesiphofaneni ke make khashana intulu kakhulu. But ke Inkosi yentile namhla ukuthi abe khona. Sitawukhona kanye naye. Haleluya. Siyabonga. Sitawuvuselana kahle ke. Nakuphuma inkonzo. Haleluya. Kwetfulela kuye make Msiphi. Udzadzewethu atawukhola ukuthi abangene esondela bashayele ukuthi bashonele. Haleluya. Hallelujah. Ngicela sifunze kumkhondo. Haleluya. La sitawugcila khona kakhulu Wathi Second Kings 7 verse 1 sifundzela verse 2. But ke ngajabula ngokufunda la singacala sicale lapha ku Second Kings 6 sifunze verse 25. Sikhulume nje Tole sihloko lesithi the power of faith. Sitawube sesiyachubeka. Siyachubeka. Amen. Enkosi. Hallelujah. Sicalela kulo Second Kings 6 verse 25. Hallelujah. Awuzibona njani sekuhle kungangiphathi. Uphose ukuthi kuhle kungangiphathi. Hallelujah. Yeah. Asifunde. Hallelujah. Second Kings chapter 6 verse 25. Kwaba nendlala lenkulu kabi eSamaria ngenxa yalowo kuvinjetelwa kwayo. Inhloko yembongolo yase ibita tinhlavu tesiliva letingaba ngu-8. Bamba ukuthi inhloko yembongolo yadliwa yimbongolo. Hallelujah. Bese kuthi umbhidvo lowawungagcwala sandla wona ubite tinhlavu tesiliva letisihlanu. Hallelujah. Amen. Ubhijwana nje lo ngagcwala sandla kuthiwa komabita imali ledule kabi. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. KuseSamaria kunendlala lenkulu. Hallelujah. Hallelujah. Bavinjetelwe live laseSiriya. Yeah. Hallelujah. Amen. Fana uphile emhlabeni tipiti yavela. Uthi ulungile kade kuwo ukuthi ulungile. Hallelujah. Ngoba nekulunga kwemvelo akumsindi umuntu. Yeah. Umuntu usindwa kuphenduka adane namuntu. Yeah. Hallelujah. Thina siyabonga na ulungile ukuthi wena uyiphi inkosi. Nkosi yami. Awuthinti umuntu awushayine ngomngane. Yeah. Siyabonga. Yeah. But akenele. Hallelujah. Amen. Kulunga kwemvelo ngeke kungenise ezulwini. Yeah. But umuntu kudinga ukuthi aphenduke. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sesiyajaba kakhulu. Bengifuna nje ukuveta lesihloko kokuthi kwaba nendlala lenkulu eSamariya. Ngenxa yokuvinjetelwa iSiriya. Yeah. Hallelujah. Amen. Sambeni kanye kanye. Emakhosi esibili chapter 7 from verse 1. Elisha wakhuluma wathi, lalela lalela nali livi laSimakadze. Ngalesikhathi kusasa emakilogramu langaba 3 afulaha nemakilogramu langaba 6 ebhali kutawuthengiswa ngenhlavu yinye yesiliva esangweni laseSamariya. Hallelujah. Kubambela kwekuthi eSamariya kude lutho. Kude lokungenako, kude lokuphumako. Yebo. Hallelujah. But Elisha uyakhuluma lana kwekuthi kusasa tabe kudla kushiphile la eSamariya. Nkosi yami. Ukhuluma akungeni lutho lutho kude kuthengiselana lokwentekayo. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. But ukhuluma lamagama kokuthi kusasa. Yebo. Hallelujah. Yebo. Amen. Lendvuna inkosi leyayicamele emkhonweni wayo yakhuluma kuElisha yathi, buka la. Ngisho noma Simakadze abengavula onke emafasitelo emvula ezulwini. Hallelujah. Lokho bekungenteka yini? Siyabonga mkhona. Asiyibekise ngawe ncebo kancane. Haleluya. Amen. IBhayibheli lakho lini? Usuvulile noMose. Cingo lakho lufike ethutana. Haleluya. Amen. Ufuna ufunde ngesiswati. Haleluya. Hallelujah. Nosokunamba bani mkhona? Second Emakhosi esibili chapter 7 verse 2. Soku-2. Asewufunde. Le nduna inkosi le leyayincame ekukholweni kwa Leyayicamele emkhonweni wayo. leyayicamele emkhonweni wayo yakhuluma ku-Elisha yathi, buka la, ngisho nome Haleluya. Elisha ukhuluma lamagama ubambele edume, uyakhuluma kokuthi kusasa kudla kutabe kushikhulela esababili. Haleluya. Amen. Ngisho nome Simakadze angavula onke emafasitelo emvula ezulwini, loko bekungente kwenta yini? Elisha waphendula wathi, utatibonela wena ngemehlo akho, kodwa wena awuyikudla lutho lwabo. Haleluya. Siyabonga. Amen. Haleluya. Hallelujah. Elisha ukhuluma uqabele la kulethu. Yeah, Nkosi yami. Yena ngemehlo engqondo soyabona ukuthi kusasa kutabe kunekudla la. Haleluya. Hallelujah. Kusasa kutabe kunekudla. Haleluya. Ngoba thina asihambi ngenkolo phathi. Sihamba ngenkolo. Noma ngabe uyabona ukuthi kulifika kukhanya. Bathi ukhuluma amagama ukuthi kusasa kutabe kunekudla. Haleluya. Asesiphinde ngenkolo sitawufika ekugcineni. Le nduna inkosi leyayicamele emkholweni yayo yakhuluma ku-Elisha yathi, buka la, ngisho noma Simakadze abengavula onke emafasitelo emvula ezulwini, lokho bekungenteka yini? Elisha waphendula wathi, utatibonela wena Utatibonela wena. Kuthi kodwa wena awuyikudla lutho kwalwa. Haleluya. Amen. Uthi kusasa kutabe kunekudla. Lezi nase ihambe kakhulu Elisha yabona ukuthi kunetendeka. Ibukele. Haleluya. But nakakhuluma lamagama Elisha lana iyaphikisa ithi noma Simakadze bekangavule emafasitelo ebusuku, lokho bekungenteka yini? Eyi, akuve kubuhlungu ukuphikisa livi laNkulunkulu. Akutshela ukuthi uNkulunkulu utawuphila ukuthela ngeke. Haleluya. Noma ngabe sebabambe i-cancer ngu-stage 4. Ayithi kuyo Nkosi utawuphuma la sibhedlela uphathwe ukuthi labanye abaphethwe ku-stage 4 sebafile. Haleluya. Hallelujah. Baba lelivi leselikhulunyiwe. Haleluya. Kuthi kusasa kutabe kunekudla. Kuthi kanjani? Yathi bafanele uthule nangabe kude noma kuhle. Because kuyindoda ukuphikisa livi laNkulunkulu. Nasekhulumile uNkulunkulu ukhuluma kanye kuve kanene. Haleluya. Kuyingoti uma noma bekuthi esontweni ifike inceku ishumayele bese awusakubambi lokhu ekushintsho wena uphikisana nawo sayile ukuthi ikasesisi kahle. Haleluya. Kuthiwa ke le nduna yakutshele khona lelivi kuthi noma uNkulunkulu uthi uvule amafasitelo manje elivi kungenteka yini lento le? Haleluya. Enye nawe ubathi uyadubuka uyabuka lesimo yasubuka eceleni kwakho ukuthi hayi mathizwa thihlangana ikhulume lithi sayitawuhlangana ungenjengoba lethemba. Haleluya. Ungenjengoba lethemba uphikisane nayo. Amen. Amen. Uthi ke Elisha, ngoba ngiyabona ukuthi siyaphikisana, lokho kutakwenteka uthanda noma ungathandi. Bathi wena utakubona, but kude kusho kunye lotawukudla kukhona utakubona. Haleluya. Bathi angeke uzudle lutho. Haleluya. Hallelujah. Utakubona but angeke uzudle lutho ngoba lento ngikhuluma ngayo itakwenteka sasakele kuhle kushiphile. Ngeke uzudle lutho. Haleluya. Amen. Utawudla ini namalethembile leli? Haleluya. Amen. Wena ususho ukubona wena ukuthi. Uthathe le titho taNkulunkulu ufake engqondweni yakho uthi process ube kusho ukuthi ngeke. Le khona la ayidingi ukuhlakanipha. Yebo. Nawuhlakanipha ngeke uzubambe lutho. Yeah. Haleluya. Zingangasho ukuthi ushaya ngathi akuphili kahle engqondweni. Uthi uyakubamba lento because nangikhuluma nemivi la ungaphili kubona ukuthi ayikho ngeke mina. Lokudla kutawuphila njengoba vele akungene lutho la eSamariya. Asikhona ukuthengisela nalo abanye abantu. Lona ukuthi kutawubuya. So uyakwazi la usihlakaniphile nje kutakugeja leti. Kodwa kuthatha wena kufaka engqondweni yakho ukubuza ayikho kwendeke. Haleluya. Amen. Washasihlakaniphi utawuhamba ungakabambi lutho. Solo processa ukuba ukuthi kumele kanjani. Nkosi yami. Haleluya. Uthi lo mnyaka utawuhambe sesaphile sesinakethu ibandla. Sesikodwa seleyabo. Uma ngabe uthi hayi ngeke kwenteke. Nami siyarenta. Ithi hayi lesi sidaba sesithithile la. Ufake khona isigabeni kanjani. Akusikwakho ukufaka engqondweni uprocess utakwenteka kanjani. Themba lelivi leselikhulumile. Haleluya. Hallelujah. Muhle Jesu nanamuhla. Haleluya. Utakubona nethi ngeke uze udle lutho. Asijabule khona sitawufika ekugcineni. Nkosi yami. Asesifunze 5 na 6 na 7. 5 na 6 na 7 kuncandzeka kwempi yemaSiriya. Kwathi kube kuhlwe basukuma bahamba bayawungena enkambi yemaSiriya. Bathi nabefika emnyeleni wawo bakhandza kukhala libhungane kungasenamuntu. Ngobe Simakadze wenta emaSiriya eva shangatsi kuta umsindvo walenkulu imphi yemahhashi netincola tawo. Ase acabanga kutsi inkhosi yema-Israyeli seyimeme emakhosi emaHethi nemaGibhithe nemabutfo awo kutsi atekuwahlasela. Ngako emaSiriya avuka ebusuku ngalelo langa abaleka ashiya emathende awo nemahhashi awo netimbongolo tawo. EmaSiriya ashiya inkambu yawo injengoba injalo abaleka kuze asindze. Haleluya. Amen. Umkhulu wena usekube. Umkhulu wena. Haleluya. Siphinde noma Sifunda ukuthi kube kuhle. Kwathi kube kuhlwe basukuma bahamba bayawungena enkambi yemaSiriya. Bathi nabefika emnyeleni wayo bakhandza kukhala libhungane kungasenamuntu. Haleluya. Haleluya. Qhubeka. Ngobe Simakadze wenta emaSiriya eva shangatsi kuta umsindvo walenkulu imphi yemahhashi netincola tawo. Ase acabanga kutsi inkhosi yema-Israyeli seyimeme emakhosi emaHethi newemaGibhithe nemabutfo awo kutsi atekuwahlasela. Ngako emaSiriya avuka ebusuku ngalelo langa abaleka ashiya emathende awo nemahhashi awo netimbongolo tawo. EmaSiriya ashiya inkambu yawo injengoba injalo abaleka kuze asindze. Haleluya. Abaleka kuze asinde. Haleluya. Amen. Akusiko kwakho ukuthi kutawenteka kanjani. Haleluya. Akusiko kwakho ukuthi kutawenteka kanjani. Kuthiwa emaSiriya uNkulunkulu wena weva ngazi ukuthi kutayimpi lenkulu. Eva ngathi kutayimpi lenkulu. Nkosi yami. Abaleka. Abalekiswa yini? Elisha ukhulumile ukuthi kusasa kufanele kube nekudla. Yebo. So akusasikwazi kwa-Elisha bekubona ukuthi lo kudla uyokufuna njani akulethe la. Haleluya. But kuthiwa uNkulunkulu yena. Haleluya. Amen. Yena uNkulunkulu wengemasebe eva ngathi kuthi impi lenkulu. Ngoba ukuthi Elisha sekukhuluma ukuthi kufanele kube nekudla lokuthengiswako la eSamariya. Hallelujah. Akusiwuprofethi obese uyagijima uyahlanganiswa uyothenga kudla uyakuletha. No, yena ukhuluma livi. Kusasa kufanele kube nekudla. Yebo. Haleluya. Hallelujah. Abese isikhathi uyasuka wena impela ukuthi inceku yami ngeke ukuthi iqambe imali. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Ngeke ngivume ukuthi iqambe mama. Yebo. Haleluya. Amen. Lamadvodza labenesifo lesisabulephelo efika emnyeleni wenkambu yemaSiriya, angena kulelinye lemajele, afike akhandza kudla, adla, anatsa, ase atsatsa isiliva negolide netimphahla, abaleka ayokuyifihla. Maseqe mkhona sifunde 7 16 17 na 20, sale sifike ekugcineni. 16. Ngakho onke ema-Israyeli aphuma ayohlamahlama inkambu yemaSiriya. Ngakho emakhilogremu langaba 3 afulawa nemakhilogremu langaba 6 ebhali kwathengiswa ngenhlavu yinye yesiliva. Hallelujah. Kwaya Sophinde. njengoba Simakadze abeshilo. Asophindze mkhona, sekwentekani manje? Ngakho onke ema-Israyeli aphuma ayawuhlamahlama inkambu yemaSiriya. Ngakho emakhilogremu langaba 3 afulaha nemakhilogremu langaba 6 ebhali kwathengiswa ngenhlavu yinye yesiliva, kwaya njengobe Simakadze abeshilo. Ngaleso sikhathi inkosi yase ibeke lendvuna yayo leyayiqamele enkholweni yayo. Sisihambisise kahle la kulo 17. Ngaleso sikhathi inkosi yase ibeke lendvuna yayo leyayiqamele emkholweni wayo ukuthi ibe ngumahlale-sangweni. Lendvuna sayikhumbula yini? Inkosi bebeyiqamele etikwayo ikhuluma. Ithi le ndvuna yona noma Simakadze akavule emafasitelo ezulu. Bekungenteka yini ukuthi kuphele letinto lokusho ukuthi itakwenteka? So-ke inkosi bese ibeke le ndvuna. Because Elisha bekuthanda ukuthi kuhleleke tinto. Ukuthi ngoba abantu besebavele babanga tawuthela ngoba thina indlela besekushiphe ngayo. Lo bese bekubhudutele. Kuthiwa le ndvuna inkosi bese ibeke lapha ngokuthi ikhumule leli layini. Ngoba kuhle sevele kushiphile. Haleluya. Haleluya. Ngaleso sikhathi inkosi yase ibeke lendvuna yayo leyayiqamele emkholweni wayo ukuthi ibe ngumahlale-sangweni. Sive sayigcobagcoba ngetinyawo nasiphulukundlela esangweni, yafela khona lapho. Yafela Kwaya khona njengoba lapho. umuntu waNkulunkulu abeshilo. Haleluya. Hey, Nkosi yami. Kuthiwa esive sayigcobagcoba le ndoda. Yona isitshela nje tawukhontrola layini. Nkosi yami. Kanti siva ukuthi sihleke ukuthengana ngokushiphile. Le Elisha akhulume ngako ukuthi kusasa kuhle nto kushiphile la. Sonke sivele sagijimela kuyothenga. Sayigcobagcoba le ndoda. Nkosi yami. Yaze yafela khona lapho. Yebo. Haleluya. Hallelujah. Yabona kuhle kushiphile. But yena nje yadla kusho kunye. Yabona ukuthi ungakudla vele seyiyathengiswa. Ikhontrola le line nalokudla. Yona ithi noma uNkulunkulu angavule amafasitela. But ngeke kuze kwenteke. But nakusho kuyenteka. Uthi nje ngibona but ngeke uze udle lutho. Haleluya. Hallelujah. Ngoba le tinto titawenteka lethi nabalithembile live. Utawubona abantu baphumelela ngala ngala. Ubona abantu bathi bamba le tinto tabo. But noma kuthi wena uthembi lutho. Live nasikhuluma nalikhulunyiwe. Awuye uyaphikisa ngokuthi angeke kuze kwenteke lokho. But utakubona nethi ngeke uze uthole. Batakubamba laba bamba. But angeke uze uthole wena ngokuthi awukhoni ukwethemba live laNkulunkulu. Hallelujah. Linemandla leli live. Haleluya. Hallelujah. Idala lokungekho kube khona. Nkosi yami. Haleluya. Kwakho nje kwethemba kokuthi nakanjani kwenteke. Uthe nisho utakubona nethi ngeke uze udle lutho. My God. Haleluya. Hallelujah. Bayigcoba qobo. Nkosi yami. Yakubona kuhle. Beyifisa kokuthi ingathathela kubhalisa imini. But mawuthi live likhuluma ithi angeke uze udle lutho. Bayiyatheyeze yakho. Nkosi yami. Haleluya. Kuyigodi ungalithembi live laNkulunkulu. Isatawuta into ikhulume live. Nkosi yami. Haleluya. Yethembe. Yebo. Ukuthi noma kanjani noma ngabe wena nesimo uyasibona kokuthi ayingeke kuze kulunge. Nkosi But yami. ngalokho sekuphuma emlonyeni wengcebo ukubamba ukwethemba. Yebo. Haleluya. Hallelujah. Utakubona but ngeke uze udle lutho. Ningagula kanye kanye kuphathwe sifo sinye. Lokunye simbulale but ngokuthi niyethemba ukuthi utawuphila uphila kwangangani ukuthi uphile nje. Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Noma ngathi ukwedlule kanjani la. Yebo. Amen. Amen. Utakubona but ngeke uze. Nkosi yami. Yeah. Yafaka buhlungu. Ibulawa nje into encane etheni. Haleluya. Hallelujah. Beyinawo amandla kokuthi ingavele ithule nalo kude nengakusho. But inkinga kuphikisa. Nkosi yami. Ungavumelani naleli. Yeah. Haleluya. Amen. Yakudinga ukubona ngamehlo. Nkosi yami. Yakulangathelela. Yeah. Udekiwe. Nkosi yami. Thinto setishiphile eSamaria. Ngoba thitha ushipha tini. Hey. Haleluya. Yeah. Jesus. Itawushipha tini. Nasempilweni yakho tintfo titawushipha. Haleluya. Bakwenza kwakho ukuthi ugijinyiswa yini nyanga. Nkosi yami. Bathi titawushipha tini. Yeah. Haleluya. Hallelujah. Titawushipha tini. Amen. Angeke ugcine ngakubona kuphela but utawudla. Yes. Na utawubamba nanini. Yes, Lord. Titawushipha. Yeah. Letingadula nyalo. Isikhathi sakho sekudula. Yeah. But angeke kuhlale kudulile. Nkosi yami. Yeah. Angeke kuhlale kudulile. Yes. Ngitakukhuthaza namhla kwekuthi noma bekungadula kanganani empilweni yakho ungalahli ithemba. Noma ngabe kudliswa yini. Yebo. Ngeke ugcine ngekubona kuphela. Yeah. Asikhonze umuntu afuna kuhlala phansi. Hallelujah. Sive sayigcobagcoba ngetinyawo nasiphulukundlela esangweni. Yafela khona lapho. Kwaya njengoba umuntu waNkulunkulu abeshilo ngesikhathi inkosi yehlela ekhaya layo. Kwavele kwenteka njengoba umuntu waNkulunkulu abeshilo enkosini. Wathi ngalesikhathi kusasa emakhilogremu langaba 3 afulaha nemakhilogremu langaba 6 ebhali kutawuthengiswa ngenhlamvu yinye yesiliva esangweni laseSamariya. Haleluya. Hallelujah. Kuthiwa njengoba sekushiphile eSamariya. Siveze sithemba. Nalo ngenemali etata uthemba. Haleluya. Amen. Ngoba umlomo kaJehova ukhulumile. Yeah. Ake sime ngenyawo sitawuthandaza. Thank you, Jesus. Izwi lakhe angeke kuze kuhlale kudulile. Noma ngabe ugijinyiswa yini. Noma ngabe ugijinyiswa yini. Haleluya. Lekholwe lelikhona. Noma ngazi ukuthi sathathwa ukukhafulisa. Ikholwe ukuthi kutakwenteka. Haleluya. Noma ngabe ugijinyiswa yini. Angitshele nje umuntu namuhla. Ukuthi angeke uze uhlale ekuduleni. Utakushiphela nawe ethize empilweni yakho. Na unalethemba lekholo lelivi laNkulunkulu. Haleluya. Noma ngabe ungathi uyahlanganisa 1 na 2 akuhlangani. But ngitawuthi namhlanje kutawuhlangana. Kutawuhlangana. Tshela makhona ukuthi kutawuhlangana. Kutawuhlangana. Ukholo leli. Utawuhlangana. Haleluya. Le business ufuna ukuvula utayivula kulo nyaka lo. Futhi ama-customer ngeke uzowaswela. Lo mnyaka lo utayivula. Egameni lenkosi. Haleluya. Ngitawuhlangana thina. Egameni lenkosi. Haleluya. Sewugijime kakhulu seweswele kakhulu. Baba nalivi namuhla ukuthi utawuhlangana. Baba nalivi namhlanje utawuhlangana. Akunenzaba kokuthi ugijinyiswa yini. Bathi angikhulume namuhla kokuthi utawuhlangana. Utawubonisa ubufakazi. Ngeke kuze kuhlale nje. Uma sikhona lo nkulunkulu lo lolalela imithandazo ayiphendulo lothi nje bonke. Egameni lenkosi. Utakubona futhi utawadla ema-results akho. Haleluya. Angeke uze ubaleke le nto ka-Elisha athi noma uNkulunkulu angavula kangakanani. Haleluya. Mina ngikhuluma namhlanje ngento kaNkulunkulu ukuthi utawadla ema-fruits akho. Haleluya. Lethi nje ngawuqala leli. Babe siyabonga ukuthi uNkulunkulu. Hlele esihlabeni sakho senkosi, hlele esihlabeni sakho senkosi. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukuthi Nkosi uNkulunkulu longaguquki. uNkulunkulu longashintshwa nandini. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyahlangabezana Nkosi nanaso isimo sanayo umzalwane. Egameni lenkosi. Baba wethu longcwele siyakwethemba Nkosi. UNkulunkulu loNkulunkulu. Sixolise Nkosi nala ukhulume livi lakho khona sangeke salethemba. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyafanelwa ludumo, uyafanelwa lubongo, emandla lenkosi kube kwakho uNkulunkulu wethu. Singasuka kuwe Nkosi sibhekephi. Uphila kwethu Nkosi kuncike kuwe. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Hlangabetana Nkosi nesidingo sanange umndeni. Hlangabetana nesidingo Nkosi sanange abantu, sanange abantu, sanange ulomusha, sanange mfana nesikolo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sifundise Nkosi nanamuhla ukukholwa unethemba Nkosi livi lakho njengaNkulunkulu. Babe wethu longcwele siyathandaza Nkosi. Kuhambeni kwethu konke singakulibali wena njengaNkulunkulu. Sibonga Nkosi umusa wakho lothi nje Nkosi wanele bonke bantu. Nanamhla Nkosi umusa wakho usanele. Siyabonga Nkosi ngenxa yakho Nkosi umprofethi losiphe yena Nkosi la open heaven. Qhubeka Nkosi umanzisele uphe Nkosi tinsuku letindze tekuphila egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngeke Nkosi sisuke kuwe. Ngeke Nkosi sikuyekele ngoba wena unguNkulunkulu. Siphe amandla Nkosi ekukholwa livi lakho nalamhla emini. Noma Nkosi kungathembisi but nakukhulume wena babe siphe amandla ekukholwa silethembe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu longcwele siyabonga. Sibonga ngokuthi uNkulunkulu loNkulunkulu. Nawukhipha Mose ukuthi akafike eGibhithe akuchaze ukuthi umuye longuye. Nanamhla emini Nkosi umuye longuye. Egameni likaJesu. Thatha indzawo Nkosi. Sikwenta kakhulu nanamuhla. Vumo lonke sikunikete wena. Manje naphakathi. Amen.